miniature. C'est parce qu'elle était petite et charmante fragilement qu'elle mute encore plus vite pour esclave que pour amant. C'est que j'étais si grand pour elle qu'abrégeant l'espace entre nous, mon attitude naturelle était de vivre ses genoux. C'est qu'amoureux de sa faiblesse, j'aimais à prendre dans mes mains ses petits pieds que marcher blesse, n'étant pas fait pour mon chemin. C'est quand mes bras serrant sans peine, celle que je nommais mon bien, j'avais, plus facile et plus pleine, l'illusion qu'il était mien. Et c'est aussi que son caprice mettait tant de flammes à ses yeux qu'il fallait bien que je le prisse, ainsi qu'un ordre impérieux. C'est qu'à la fois enfant et femme, orgueilleuse sous ses dehors, si frêle, elle avait dans l'âme l'indomptable fierté d'effort. C'était du bout de la bottine jusqu'à la pointe des cheveux, une nature exquise et fine, un corps délicat et nerveux. Frêle instrument dont la paresse s'éveillait dès qu'on y touchait et vibrait sous une caresse comme un violon sur l'archet. Passagère et mignonne hôtesse, d'où vient qu'elle semble tenir du seul droit de sa petitesse tant de place en mon souvenir? Dans l'ampleur folle des toilettes, lourde à dessein, elle avait l'ébouriffement des fauvettes, frileux sous le chaud duvet. Le froissement doux des étoffes lui saillait et s'abattait sur ses petits pas, avec des strophes, un rythme nonchalant et sûr. Elle le savait, l'ingénue, et qu'une influence des cieux l'avait formé exprès menu, comme tout joyau précieux. Son élégance était de race, pure comme l'or du creuset, et le dernier mot de la grâce, sa taille souple le disait. Un instinct de molle posture, sans fin la faisait ondoyer, car dans les moindres créatures, la vie a son plus chaud foyer. Et son cœur aussi battait vite, et dans un ardent tourbillon, son esprit que tout rêve invite, noir d'une ombre, gai d'un rayon. À l'aide d'un vol où ma pensée, ivre contagieusement, la suivait, parfois distancée, et fidèle non sans tourment. Réminiscence mal bannie, ô cher prestige regretté, fait de nuances infinies, plein de saveur et d'âcreté. Douceur étrange des voix grêles, faiblesse au charme vainqueur, réseau puissant de mailles frêles, pour jamais se prend un cœur. Morte, absente, ou bien infidèle, qu'importe, rien ne peut ternir l'exquise miniature d'elle que mon âme a su retenir. Et le regret en moi tressaille, de l'amour nouveau n'étouffant, l'ancien rêve, fait à la taille d'une petite et blonde enfant.